¿Qué tal? Comentando fotos no te puedo celular. Estamos en un nuevo vídeo de Fifa 17. Estamos con más de Fifa 17. Y hoy os traigo un pack opening que tengo aquí reservado. Mira, tengo aquí un equipo de la semana Isco, Alarcón, Casemiro. Y me voy a pillar este Casemiro, Iguain, que es cambiante, Perisic. Y sin ser uno de estos ni tan mal, ¿eh? Sin ser uno de estos ni tan mal. Dice también caminante, Endeavor, que vale 50.000, Sensei, bueno, aquí está Apa, Vaca, chatito. Bueno, vamos, no, no entiendo por qué me da tan pila. No, vamos ahora con los sabores. No dice sabores. Bueno, aquí tengo uno de José que lo tengo por meterme en la web app. Nada, nada. Todo ese el cartón y está el club. Le vale guardarse todo lo que toca en sobre. Todo que no valga 1000 monedas lo guardáis. Sí, nada. No está nada, vale algo. Vale 1000 y pico ahí de todo esto ya. No hay que vender, ¿no? Daríamos nada. Basura. Todo esto lo descarto. Que me se vende lo que. Todo esto se vende. Y todo el club. Vamos con su tesoro. Pero lo yo. Perdón, pero había un pequeño fallo de la capturadora. Ojo. Es que no va bien la capturadora, tío. Me lo he descargado desde la Xbox, pero es que va como el culo. Sobre una mierda. Eso se puede vender, porque está desde la liga. Atentos chavales que voy a traer liga rusa, la más barata. Liga rusa, la más barata. Atención que va a ser video top. Videazo. Total Club. Sobre oro jumbo. Ajá. Nada en un sobre. Pérez. Moreno. Dama. Ay, qué legal. Y el básico es no. Eso porque le envió la licencia increíble, si no vaya. Mirando que todo lo tiene. Sobre. El que tío va fatal. Como el culo, tío, va como el culo. Que vamos pillado. Que no me descargaba este vídeo, tío, no sé por qué. Qué mierda, va.
Entonces descartamos y esto al club. Vamos ahora con el sobre 9 sobre. Y además no ha tocado nada. Sobre lo único es que no, tío. No, Carvajal. Se vende. Mm, Carvajal puntuales, 4.000, wow, 3.000, bueno. De mil maneras que viene muy bien. Por favor, envío en base. Bueno, pues también. Ese parece que va a ganar. Está listo increíble ese mismo. Esto va a enviar que vamos a vender el crédito de mi carta. Porque esto envió. Sobre ahora vamos con un euro premio. Tío, que sale estrella pequeñísima, tío. Sale estrella pequeñísima, tío. ¿Por qué va tan mal? No entiendo, tío, que va tan mal. Nada. Portero, Burki, tío, es que no, tío, no. Es que una mierda de sale. Madre mía. Eso que se vende. Una puta mierda de sale. No, ya esto de la rusa. La turca que está el de la liga. Atento que se viene, el de la liga rusa. Ya mismo se viene el de la liga rusa, chaval. Mira, que me ha pillado. Me ha pillado. Sí, pues sí, físico, contrato. Que lo tengo aquí, estoy grabando desde la propia captura de vídeo de la Xbox. Estoy grabando desde la captura de la Xbox. Hice una captura muy bien. No tenía el club. No, que quieres si solo tiene que tocar algo. Que nada, tío, nada. Vídeo, que vídeo. Poca vídeo. Esto es una mierda. Que no me ha tenido que descargarlo, no sé por qué. No voy a descargarlo, yo que estaba más lento. Tío, este vídeo que iba a ser top. Y no lo puedo descargar. Ya estaba vídeo a descargarlo y me lo he hecho, madre mía. Ahora este sí se ve bien. Nada, tío, dice que de verdad que de verdad. Aquí vamos a ver. Honor, voy a hablar de la salida de YouTube de Baleares. Mira, no tengo nada. Un jugador europeo. No, tío, que no toca nada. No se debe ser, ¿no? No, que no debe ser, ¿no? Por algo, pero se vende. A ver, es que mira cómo va. No como el culo. Chavales, lo único que he hecho es enviar 4 jugadores a la lista que más pedido. Eran 4 jugadores que se enviaron. El que más creo que lo han hecho. Así que no me pido mucho. Vamos a ver si era un jugador europeo. ¿Qué tiene su jugador europeo único? No sé. Vale, vamos con el premio nuevo. No es que obviamente es una mierda y esto va a pasar. No vale, mira, lo mejor es Carly. No es Carly. Puta mierda, vamos con el siguiente solo, ¿ya?
Siguiente sobre, vamos con el siguiente sobre europeo. Estrella gorda, ojo. Coque, coque, nada. Coque equivale 4.000 o 5.000 por el desafío. Vaya mierda. Vamos con el siguiente sobre, vamos a ver. Chavales, este sí se va a ver mejor tirando a sable. Y se lo tiene descargado. Ojo, ese fue lo único y nada. La otra vez que no me dejaba descargarlo, no entiendo. Será porque este de una mano. Y este será viendo sobre y comentada. Si he llegado hasta aquí. Se van a venir, se van a venir, chavales. Sorteo de monedas, sí. Sorteo de monedas. Lo más seguro, ¿eh? Lo más seguro, sorteo de monedas, así que está atento al canal. Sorteo de monedas muy fresco. Eso es mi aprobación. Voy a poner el último sobre todo, voy a poner el europeo. Nada.